الرحمن الرحيم. إلهي قلبي محجوب ونفسي معيوب وعقلي مغلوب وهواي غالب وطاعتي قليل ومعصيتي كثير ولساني مقر بالذنوب، فكيف حيلتي يا ستار العيوب ويا علام الغيوب ويا كاشف الكروب. اغفر ذنوبي كلها بحرمة محمد وآل محمد، يا غفار يا غفار يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل له كل شيء، وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور يا قدوس يا نور يا قدوس يا نور يا قدوس، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام، اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام، اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم، اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء، اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء، اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعدم فيما عندك رغبته.
اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائحي ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي ظلمت نفسي ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترت وكم من فادح من البلاء عقلت وكم من عثار وقيت وكم من مكروه دفعت وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرت. اللهم عظم بلائي وأفرط بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نفعي بعد أملي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومقالي يا سيدي. فأسألك بعزتك أن لا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك أسأله كشف ضري والنذر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أحترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودك وخالفت بعد أوامرك فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي بي فيما جرى علي فيه قضاؤك وألزمني حكمك وبلاؤك وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة رحمتك. اللهم فاقبل عذري
وارحم شدة ضري وفكني من شد وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني، يا رب ارحم ضعف بدني، يا رب ارحم ضعف بدني. ورقة جلدي ودقة عظمي، يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتقضيتي، هبني لابتداء كرمك وسالف برك بي. يا إلهي وسيدي وربي، أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد من طوى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك، وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك، هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيت أو تبعد من أدنيت أو تشرد من آويت أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي، أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدة، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك مادحة، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة، وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة، وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائعة، وأشارت باستغفارك مذعنة. ما هكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك عنك. يا كريم يا رب، يا كريم يا رب، يا كريم يا رب. وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها، على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكتوم يسير بقاؤه قصير مدته، فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها، وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض. يا سيدي فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين. يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو ولما منها أضج وأبكي، لأليم العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدته، فلئن صيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهب لي يا إلهي وسيدي ومولاي وربي. صبرت على عذابك
فكيف أصبر على فراقك وهبني صبرت على حر نارك. فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك. فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهل هذا ضجيج العاملين ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين ولأبكين عليك بكاء الفاقدين ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية آمال العارفين يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته وذاق طعم عذابها بمعصيته وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي. فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا رب أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها. هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عاملت به الموحدين من برك وإحسانك. فباليقين أقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاحديك وقضيت به من إخلاد معانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملاها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأنت جل ثناؤك قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة
كل جرم أجرمت وكل ذنب أذنبت وكل قبيح أسررت وكل جهل عملت كتمته أو أعلنت أخفيته أو أظهرت وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت وأن توفر حدي من كل خير أنزلت أو إحسان فضلت أو بر نشرت أو رزق بسطت أو ذنب تغفر أو خطأ تستر يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي يا من بيده ناصيتي يا عليما بضري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب أسألك بحقك وقدسك وعدم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورة وبخدمتك موصولة وأعمالي عندك مقبولة حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا من عليه معولي يا من إليه شكوت أحوالي يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب قو على خدمتك جوارحي واشدد على العزيمة جوانحي وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرح إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في البارزين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين وأجتمع في جوارك مع المؤمنين اللهم ومن أرادني بسوء فأرد ومن كادني فكيد واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأخصهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك واعطف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتك وأقلني عثرتي واغفر زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك
وضمنت لهم الإجابة، فإليك يا ربي نسبت وجهي، وإليك يا ربي مددت يدي، فبعزتك استجب لي دعائي، وبلغني مناي، ولا تقطع من فضلك رجائي، واكفني شر الجن والإنس من أعدائي. يا سريع الرضا، يا سريع الرضا، يا سريع الرضا، اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء، فإنك فعال لما تشاء. يا من اسمه دواء وذكره شفاء، يا من اسمه دواء وذكره شفاء، يا من اسمه دواء وذكره شفاء، وطاعته غنى. ارحم من رأس ماله الرجاء، وسلاحه البكاء. يا سابق النعم، يا دافع النقم، يا نور المستوحشين فولا، يا عالما لا يعلم. صل على محمد وآل محمد، وافعل بما أنت أهله. وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم صل على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I pray to Allah, exalted and glorified, to bless and protect you all and your families, and to accept all of your a'mal on this blessed night, the night of Jumu'ah. Allah subhanahu wa ta'ala says in His holy book, the Holy Quran, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Bring upon your burhan, your proof, if you truly were honest, or if you truly were saying the truth. Any proposed information, any proposed matter that someone wants to prove as being valid, prior to accepting it and prior to denying it, we must subjugate it to, or make it subject to investigation. Investigating it through the proper method of investigation. Making it subject to research. But making it subject to research has to go through a series of processes, a series of steps. It is vital and crucial that whenever something crosses our mind, an idea, a notion, a proposed opinion with respect to religion, or with respect to things that are not religious, things that are not religious in nature,
anything that we hear of, before accepting it and before denying it, it must be subjugated to a process of investigation. And the first level, and the first step, and the first stage in this process is to inquire about its possibility. Is that thing that we are trying to accept or deny, is it something that is possible in itself? Is it something that is logically possible? Or is it something that is logically impossible? Because if it were logically impossible, then there's no need to exert any effort and waste any time on trying to prove it or deny it, because it would be impossible in itself to begin with. That being said, it is important that we understand the types of things that are impossible. There are three types of impossibility. Things that are impossible are of three types. There are things that are logically impossible, and there are things that are naturally impossible, and there are things that are ordinarily are considered impossible. And I'll explain those inshallah as we go. The example of something that is logically impossible, the basic example of that would be to consider two opposite statements from all aspects, to consider them both true. For example, if I said the earth that we live on exists, but at the same time it does not exist, that would be a contradiction, and that is rationally or logically impossible. Another example is to consider an odd number an even number, to say that 3 is an even number. It is impossible logically for 3 to be an even number. Or, for example, to bring a small container or something that has a very, very limited capacity and try to fit in it something that is beyond the size of that capacity. For example, if one were to say that the ocean can be placed in a water cup without expanding or making the water cup larger, and without making the ocean smaller, the ocean water smaller. At this point, this is rationally, logically impossible. And we have learned through our beliefs that Allah subhanahu wa ta'ala would never make things that are rationally, logically impossible. Not that He is unable to. Allah is capable, and His capability and power is beyond limitations. But because that thing that we are supposing in itself is impossible. So things that are rationally, logically impossible to exist are the first type of impossibilities. So something that is rationally, logically impossible cannot be subject to further investigation. It would be a waste of time and a waste of effort. The second type of things that are impossible are those that are logically possible, but naturally impossible. For example, someone to go to the sun, or to travel to the sun, right? Someone who wants to travel to the sun. Logically, there's no problem with that, because if this person is given and supplied by Allah subhanahu wa ta'ala with a special power to go near the sun, with a special shield to protect them from being burnt by the sun, a miraculous shield, it is rationally or logically possible, but it is naturally impossible. Meaning that
without those special miraculous equipment that Allah could supply that person with, it would be impossible naturally to fly and to travel to the sun. Now, when we say it is logically possible to travel to the sun, we have to keep in mind that people or the person who wishes to do so must have an accessible mean, a very special accessible mean that is usually provided by the Creator, by Allah, exalted and glorified. And that special shield and that special means that allows them to reach the sun in a timely manner, as well as being protected from the heat of the sun. So you have to have all these means together. Then we say, okay, if that exists or that can be provided, then the travel would be possible, logically. But naturally, is that possible? If we put the miracles on the side, it would not be possible. It would not be possible naturally. In the first example, when we said, for example, bringing all of the water of the ocean and placing it in a cup, we said that this is logically impossible, and of course, naturally. Why can't we say if we put it into a miracle, it would be possible logically? Simply because it is rationally illogical or impossible. No miracle would make this come true, to bring all the water of the ocean and place it in a cup. Because logically, a bigger quantity of matter cannot be fit in a smaller vessel or a smaller container or a smaller capacity. As opposed to the sun and traveling to the sun, where it is logically possible if all the means of traveling there were provided, as well as the shields and the protection and so on. So we say that it is rationally possible, but it is naturally impossible. The traveling to the sun is impossible naturally. The third type of impossibility is called the ordinary impossibility. So something that if we were to think about it logically, it is possible. If we were to think about it on a scientific level, scientifically, naturally, according to the cosmic laws or laws of the universe, it is also possible. But ordinarily speaking, it has not happened, and it is kind of impossible according to the common capability. Example of that would be, for instance, a century ago, 100 years ago, traveling to the moon was impossible ordinarily. I mean, according to the means, according to things that were available to us 100 years ago, it would not be possible for us to travel to the moon. Another good example would be having a video call or having a type of stream like we're having right now, a Zoom stream or YouTube Live. If we were to talk about that 100, 150 years ago to someone, if we were living at that time, and we say that, perhaps a person in the east of the earth can speak to a person on the west side of the earth through a very small glass or small machine, they would probably think that we have lost our mind. And they would automatically say that this is impossible. But when we put this under thinking, when we try to make this word impossible, or this statement that they have made that this is impossible to happen, if we put that under the under investigation, we will come to see that it is not impossible logically, and it is not impossible naturally. Logically, it's possible for someone in the east to speak to someone in the west if they were means, and naturally it is also possible if there is advanced scientific equipment that can help in doing so. But ordinarily speaking, according to the
means that were available at that time 100 years ago that would be deemed as impossible. So here we have three types of impossibilities, and this is key. This is important to understand and to comprehend, because a lot of times when we come to our belief system, when we come to our traditions and narrations, we use the word logical, illogical very, very loosely. We hear something, we may not comprehend it very well, and all of a sudden we say, oh, this is not reasonable. This is against aql. We can't accept that. It's impossible. And when you say, hold on, before you say it is impossible and go right away and reject it, what type of impossibility are you referring to? Perhaps it is logically possible. Perhaps it is naturally possible. But ordinarily speaking, it is not possible. There are many examples that we can think about. But due to the fact that we are in a very brief, short lecture, and the time is limited, I don't feel that it may be suitable to elaborate further. It is important that we understand first these keys. The most important part of this discussion is to differentiate between things that are logically possible, naturally possible or impossible, and ordinarily possible or impossible. Whenever an idea comes to our mind, whenever we hear of something, whenever we hear of happen, for example, if it weren't mentioned in the Holy Quran, because we accept everything in the Holy Quran, that the successor of Solomon, Asaf ibn Barkhia, or whatever the name be, because the Quran has not mentioned the name Asaf, rather the narrations by Ahlul Bayt that we've received. So if these narrations were valid, then of course we go with the fact that his name is Asaf ibn Barkhia, who is the successor of Sulaiman, ala nabiyina wa alihi wa alayhi salam. Solomon or Sulaiman, when he requested and asked those who were around him, who can bring me the throne of Balqis, the queen of Yemen, as fast as possible? The Afrit, the one from the jinn, said to him, I will bring it before you get up from your place. Perhaps he meant before you, leave the gathering, or before you plan to leave, we'll be here. Meaning it will take a little bit of time. But then the one who had the ilmun min al-kitab, knowledge of the book, he had some knowledge from that special book of knowledge that Allah has granted to some of his servants and close and righteous awliya. He said, I will bring it to you prior to your tarf. It's like faster than a blink of an eye. I will bring you that throne. And it did happen. Now this story, if we were to hear it without being believers, or if it is someone who does not believe in Islam, does not believe in religions, here's that story. Of course, we can't tell them the Quran said, because they don't accept the word of the Quran yet. They are not, an acceptor of the religion of Islam, and they don't value it as much. So therefore, it's not credible to them. It is not a source that they can accept at that point. What do we expect of them? The first thing they might say is that, oh, this is impossible. This is a superstition. And in order for us to have a sound argument, the first step that we need to take with them is to investigate about the possibility of this happening. First thing we say is it possible logically to transfer an object from one place to another where there's let's say 1,000 or 2,000 miles of distance, more or less, within a second? Now, one might say it is impossible. And the answer would be, why would it be impossible? We're talking logically here. Logically, is it possible for something to transfer if there were available means, or if there were special powers given
by Allah subhanahu wa ta'ala to transfer that subject from one place to another in a second. Why would that be rationally impossible? It's not like saying we can fit all of the ocean in a small cup. We're saying we're transferring an object from one place to another in a very, very fast speed. That is rationally possible. Now let's come to science and see if it is naturally possible. Science gives us an equation, and it says to us, the faster the means that you have, because we have something called the speed of time, right? Or the speed of light. The speed of light, something can transfer from one place to another in a very, very, very fast manner. So science says it's possible. Now, the ordinary possibility and impossibility, on that level, we may hear that, oh, that's impossible. Why? Because as of now, 2020, until today, we still have not discovered a machine or a means of transportation that can transport an object, a physical object, a heavy object, within a second from the east, for example, to the west, or from a place that is very far to another. But because we have not yet discovered an object, or we have not yet discovered a means that allows us to transport that object, does not render it to be impossible logically or naturally. The same way we said 100 years ago that it is impossible to go to the moon, it is impossible to have a video call between somebody in the east and somebody in the west of the world, simply because we did not have the means. So not having the means does not justify rejecting and denying that this is a possible matter or a possible thing to exist. Now, things being possible are not necessarily going to happen. We said that we have a process in investigating a validity of a given notion. So the notion that says, well, we can transfer an object from one place to another within a second. The first thing that we have to study is that rationally possible? Is it naturally possible? Then we move on to the next level to find proofs to validate this issue. So for example, we see that Ahlul Bayt alayhim salam, when they are asked about different things, different miracles or different things that are related to their imamah. Yahya alayhi salam, not Yahya, I'm sorry, Al-Imam Al-Jawad alayhi salam. Yahya we're going to use as the evidence that Imam Al-Jawad used to prove the possibility. Imam Al-Jawad, when he's asked, how can you be an imam when you're only 8, 9, or 10 years old? Here, Imam Al-Jawad is not going to answer them by telling them the proof that he's an imam. He already has that proof. He has given them that proof. But they have not yet moved on from the first level of investigation, which is to prove whether it is possible for a person at that age, according to religion, to be a leader or not. And for the imam to remove that strangeness in their minds, and since they are Muslims, he says to them, you believe in the Holy Quran. Allah says, وَآتَيْنَاهُ الْحُكْمَ صَبِيًّا. He speaks about Yahya, and he says, we have given him the hukm, the nubuwwah, while he was a child. So if Allah can give nubuwwah to a child, why is it that you find it strange for him to give imamah to a child? Here, Imam al-Jawad is not telling us that the proof that I am an imam is that Yahya is a prophet. That wouldn't make sense. Yahya is somebody else, Imam Jawad somebody else, right? What Imam's trying to say here, alayhi salam, he's trying to say that do not think that this is strange in the way that Allah subhanahu wa ta'ala does things according to the philosophy of Allah or the philosophy of religion. It is possible to appoint a young person, a child, as an imam or as a prophet. Now, am I really that imam or that prophet, or am I really a chosen imam? That requires a different level of investigation and a different level of research.
So it is very important that we do not mix when we discuss different things and different ideological matters and beliefs, mix between the level of proving the possibility of that given notion, whether it is possible or impossible, in between proving that it has existed and that it is valid. Of course, there would be more details to this kind of research or this kind of discussion. This is just highlights, quick highlights on this matter, just to open some horizons for us to think about when we study further Islamic beliefs in different ideas, so that we do not hasten and reject an idea just because we have not comprehended yet that it is a possible idea. Let us think first that usually the impossibility that we feel in our minds towards a given issue, usually it is from the third type. It is from the type that is ordinarily impossible. But logically, a lot of times it is possible. Naturally, a lot of times it is possible. And the best example I want to use here within our belief system to conclude with is the length or the longevity of our Imam alayhi salam, the long lifespan of our awaited Imam al-Hujjat al-Mahdi alayhi salam. We do have proofs that he exists, that he was born 255. Yet you find people saying, aside from all these proofs, these historical and transmitted and narrations, aside from all that, we feel it's kind of strange to accept that a man can live for over 1,000 years. And to remove that strangeness, we say to them, first and foremost, rationally, is it possible or not? Rationally, it's possible, because Allah had created, Iblis, for instance, thousands and thousands of years ago, and he still remains to be alive, according to our belief. He has created Isa alayhi salam, and according to our belief, Isa has not yet died. And many other examples. We read in the Quran that Nuh alayhi salam lived at least 950 years, spreading and conveying and advocating and preaching the message and the word of Allah subhanahu wa ta'ala. Of course, narrations say that prior to that he lived for a while, after that he lived for a while. Some narrations say there's about 25 or 2,800 years as lifespan. Well, aside from that, the minimum is 950 years according to the Holy Quran. When we say that something is possible rationally and possible naturally, and we prove that this thing has even happened in the past, then that removes away any strange feelings that we may have towards that notion. After presenting these, then we think to ourselves, then why do we feel strange? Why do we feel it hard to comprehend that the Imam is alive and that he is over 1,200 years old, or almost 1,200 years old? So the correct method of reasoning in proving, in validating different ideas, different notions, different beliefs, is to start from the first step. Is that thing that I am inquiring about possible in itself or impossible? And if it is impossible, are we talking impossible rationally, or impossible naturally, or impossible on an ordinary level, meaning that we still yet don't have the means to make it happen? I ask Allah subhanahu wa ta'ala to enlighten us by the love of Ahlul Bayt alayhim salam, by the love of Prophet and Ahlul Bayt, enlighten us with Iman, with faith, with sincerity, and with knowledge, and may the best and the greatest of peace and blessings be bestowed upon our beloved Prophet Muhammad and his purified progeny. Alhamdulillah Rabbil Alamin. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد
السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله. السلام عليك يا وارث نوح نبي الله. السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام عليك يا وارث موسى كليم الله. السلام عليك يا وارث عيسى روح الله. السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله. السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين ولي الله. السلام عليك يا ابن محمد المصطفى. السلام عليك يا ابن علي المرتضى. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء. السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى. السلام عليك يا ثأر الله وابن ثأره والوتر الموتور. وأشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين. فلعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله، أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها، ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها. وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين. وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي. وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا. وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله إني بكم مؤمن وبيا بكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي، وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع. صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن نبي الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد. السلام عليك أيها الشهيد. السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم. لعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به.
السلام عليكم يا أولياء الله وأحبائه. السلام عليكم يا أصفياء الله وأوداءه. السلام عليكم يا أنصار دين الله. السلام عليكم يا أنصار رسول الله. السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين. السلام عليكم يا أنصار فاطمة سيدة نساء العالمين. السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الناصح. السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله. بأبي أنتم وأمي طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما، فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم. السلام عليك يا أبا الفضل العباس ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن سيد الوصيين. السلام عليك يا ابن أول القوم إسلاما وأقدمهم إيمانا وأقومهم بدين الله وأحوطهم على الإسلام. أشهد لقد نصحت لله ولرسوله ولأخيك فنعم الأخ المواسي. فلعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة استحلت منك المحارم وانتهكت حرمة الإسلام. فنعم الصابر المجاهد المحامي الناصر والأخ الدافع عن أخيه المجيب إلى طاعة ربه الراغب فيما زهد فيه غيره من الثواب الجزيل والثناء الجميل. وألحقك الله بدرجة آبائك في جنات النعيم. اللهم إني تعرضت لزيارة أوليائك رغبة في ثوابك ورجاء لمغفرتك وجزيل إحسانك، فأسألك أن تصلي على محمد وآله الطاهرين، وأن تجعل رزقي بهم دارا وعيشي بهم قارا وزيارتي بهم مقبولة وحياتي بهم طيبة، وأدرجني إدراج المكرمين، واجعلني ممن ينقلب من زيارة مشاهد أحبائك مفلحا منجحا قد استوجب غفران الذنوب وستر العيوب وكشف الكروب، إنك أهل التقوى وأهل المغفرة. والسلام عليكم سادتي وموالي جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدي ومولاي زين العابدين ومحمد الباقر وجعفر الصادق وموسى الكاظم وعلي بن موسى الرضا ومحمد الجواد وعلي الهادي والحسن العسكري. السلام عليك يا سيدي ومولاي صاحب العصر والزمان. السلام عليك يا إمام الإنس والجان. السلام عليك يا كعبة الإيمان. عجل الله تعالى فرجك وظهورك وجعلنا من أنصارك والمستشهدين بين يديك ورحمة الله وبركاته. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء.
أما يجيب المضطر إذا يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا من لا يقال لغيره يا الله فرج عنا فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر يوم أقرب. اللهم شافي كل مريض، اللهم فك كل أسير، اللهم رد كل غريب، اللهم انصر الإسلام والمسلمين واخذل الكفر والمنافقين وانصرنا على القوم الظالمين وعجل لوليك الفرج. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين.